Selamat siang, sahabat Rakata Turan Travel. Sekarang kita sudah berada di pelabuhan Banyuwangi menuju ke Gilimanuk. Ini kita bersama rombongan dari Paguyuban Pasar Kampir. Ya, kita ketemu lagi di channel saya, Bunda Musnal lagi. Sekarang kita berada di perairan kapal, nanti akan menuju ke Pulau Dewata Bali. Seperti apa nanti keseruan kita bersama rombongan dari Paguyuban Pasar, semoga nanti bisa mendengarkan. Kebetulan saat ini nanti langsung kita berwisata, kemudian nanti kita menginap di hotel, dan selanjutnya nanti besok kita lagi di sini. Kita 3 hari 2 malam. Semoga nanti rombongan dari Paguyuban Pasar kami bisa merasakan, bisa membawa waktu yang sangat nyaman untuk para rombongan, sehingga nanti Rakatatur juga selalu bisa menjadi support buat mereka, sehingga nanti setiap kali ada event wisata kita semua bisa tetap mendampingi para rombongan, sehingga harapannya ada nilai poin plus buat kami selaku kru Rakatatur Travel. Kebetulan liputan kami di vlog saya itu memang seputar wisata. Semoga nanti buat teman-teman yang pengen berwisata, pengen dikawal dan dampingin dengan kru Rakatatur Travel, jangan lupa nanti langsung hubungi di kantor kami di sebelah timur Balai Desa Wirotitan, Kecamatan Bojong, Kabupaten Pekalongan. Jangan lupa subscribe dan like untuk channel Nabagi. Saksikan terus kegiatan kita berada di Pulau Dewata Bali. Sebentar lagi kita sampai, guys. Kita lanjutkan perjalanan menuju ke Pulau Dewata Bali. See you.